ХГУ-ның культуралар аразындағы палғалыс институдының хакас кафедразының доценті, филология наукаларының кандидаты Лариса Чебодаева чиит тӧлге піліс пиріп, 35 чыл тоғын салды. Пос тіліне, чонына хынызы аның чайаачы чолын азарға чахсы оңдай пирген. 10 чыл азыра ол чуртаста кӧрген, іҷе-пабадаң халған пілістерін чаҷынға салып, хығырығҷыларға читірче. Іди ол 2009 чылдаң сығара 2018 чылға теере пис кинде сығарыбысхан. Авторның тоғыстары тӧреен чиріне, чонның кибір-чозахтарына чарыдыл парғаннар. Чайаачы тоғыстары аразында пар ыраххы Синайзар чӧрген чорыхтаңар паза чуртас танығларынаңар пазылған очерктер. Наука тартылған кізінің чайаачы чолы пасхаҷыл оңдайнаң азыл килген. Анаң, ниме, хайдағ-да туста иртен иртӧк, ниме, усхан чӧріп алғам. Хайдағ-да ӱн чоохтапча: пас, пас. Анаң, ниме, ана анда чахсы хоныс полбинча, 3 час соонда усхурыбысчалар мині. Анаң пазарға. Анаң иң пастап холдаң пасхам. Ам сағынчам, ниме пазарға, пас кӧрем. Анаң вот ызых чирлердеңер чоохтар кил сыхханнар минің. Кӧмес пазып алчам, пірее 1 час, всё, тохтап парча. Анаң ниме итпин, анаң хайди даа. Ол, мин сағынчам, мині иди ӱгреткен чайаан. Хоос сӧс узы Лариса Чебодаеваның чайаачы чолын асханнар пасхаҷыл наа сағыстар, омалар, сӧстер, позы хаҷан даа тузаланмаан аттар. Ана оларны ол позының чоохтарында тузаланча. Сағам за автор олғаннарға чарыдылған аң-хустардаңар кинде сығарыбызарға тимненче. Аны ол килістіре хоостарнаң чазап саларға кӱстенче. Ағаа пу киректе чахсы полысчалар ӱзінҷі курстағы студенттер. Пу кинде ӱгретчілерге дее тузалығ полар. Мин сағынчам, ол аң-хустардаңар, ниме, чыынды сых парза, чоохтар чыынды сых парза, ӱгретчілерге, ниме, уғаа туза полар, ӱгретчілерге нимес, пірее мындағ олғаннарға спектакльлер, ниме, улуғ нимес спектакльлер турғысчатсалар, я, нимелер, мультфильм, мин сағынчам, хакас мультфильмнер суурза, ол уғаа килістіре полар, уғаа килістіре полар. Аннаңар мин сағынчам, ниме, туза полар тіп. Чайаачы кізі Лариса Чебодаеваның мынаң даа андар улуғларға чоохтар, кибелістер чыындызы, баснялар паза хормачы чоохтар сығарыбызарға пӧгін пар. Чон аның тоғыстарын хынып хығырчатханы, тузаланчатханы аны тың ӧріндірче. Чайаачы кізінің сӧзі — ол чонның сӧзі, тіп санапча ол.